Lo bèl-fraire. Aquò se passava dins un vilatge del Segalar. Lo Batiston, un crane june òme de 45 o 50 ans, t'apelarián aquò puslèu un onclet, viviá plan onèstament amb sos parents dins una famosa bòria que fasiá plan, au mens, 15 o 18 sestièrs. I aviá sièis fedas, doas cabras e un boc. E coma los parents, zo pensatz, avián passat l'atge del conselh de revision, Nòstre Sénher un jorn lor fèt signe de venir amb el. E lo Batiston, en bon crestian, coma se deu, fèt dire la messa d'enterrament e tota aquela sequèia de messa de novena. Mès, coma lo Batiston aimava mai metre l'argent dins lo vin que dins las pregàrias, e coma la brequièira dels ancians èra pas de las pus bèlas, Batiston se'n anèt en daissent de deutes amb la caminada. E trobèt amont a Rodés una plaça de butaire, a cò de Martin. La convenença èra pas fòrta, mès los pintons èran pas rares, e li conveniá perfèt. E un jorn de fièira d'aquí de mièja crema, sul fieiral, alara que lo Batiston crosava l'avenguda per anar veire un còp a la cava del Marcilhac, te tomba aquí pòt a pòt amb lo curat de la parròquia. Que li ditz: E bonjorn, Batiston. Sai pas s'o sabètz, mès dempièi dos ans qu'avètz quitat lo país, avètz daissat quand mème de deutes amb la caminada. E Batiston li dièt: E oui, paure mossur lo curat, o sai ben qu'ai daissat de deutes. Mès cossí volètz que faga? La convenença es pas tan bèla. E encara vos demandarai ben saique jusca la Sent Andriu per vos pagar aquí los onoraris de las messas dels paures parents. Mossur lo curat li dièt: Mès Batiston, auriatz pas quauques amics o quauqu'un de vòstra familha qu'en plan vos conesquent vos prestèsse o vos avancèsse aquela pèça de 25 cents que me devètz? E Batiston li dièt: E non, paure mossur lo curat, aquò es plan malurós per ieu, sabètz. Mès ai pas degús, ai pas degús sus aquesta tèrra. Dempièi la mòrt de mos paures parents, i a pas degús que m'agache. Soi tot sol. Tot sol, coma un bastard. Mès, Batiston, e vòstra sòrre? Ò, paure mossur lo curat, la mia sòrre, Loïsa, me'n parletz pas, que son sovenir, tenètz, pas que de me'n parlar, me'n balha lo crebacòr. Cossí? E de qué i es arribat? I es arribat quauque malur? Ò, mossur lo curat, un malur terrible, un malur terrible. A mal virat. Jèsus, mon Dius, a mal virat? E de qu'a fach? Ausi pas vos dire, mès aquò es lo desonor de la familha, mossur lo curat, lo desonor de la familha. Mès, mon Diu, mès de qu'a fach? S'es facha sur. Malurós! Mès li pensatz pas! Mès a pas fach res pus de pus polit! Mès a esposat Nòstre Sénher! Ò, es vertat, mossur lo curat, i aviá pas pensat a aquò. Mès alara, mossur lo curat, per deutes, adreçatz-vos al bèl-fraire! Belèu el vos pagarà!